Сессиянан сессияга тиклем студенттар күңелле яшәй, ә КВНда уйнаучылар иһә күңел төшөнкелегенә бөтенләй бирелмәй. Бүгенге тапшыруыбыз тап шундай студенттар хакында. Үҙҙәре ихлас, шаян, отҡор, көләс йөҙҙәренән күңел яҡтыра. Эйе, аңлағанһығыҙҙыр, һүҙ Еңмештәр КВН команда хаҡында бара. Башҡорт дәүләт университетының Сибай институты студенттары тарафынан ойошторолған был команда киң билдәлелекте тиҙ арала яуланы. Егеттәрҙең ихлас күңелдән шаяртыуын хәҙер бар республика халҡы көтөп ала. Команданың хәҙерге составында береһенән-береһе шаян 6 егет йыйылған. Шамил Солтанов, Нур Йәминев, Илназ Шарипов, Руслан Йәркәев, Илнур Абдулғафаров һәм Инсаф Ғилманов. Таныш булығыҙ. Был Шамил. Ул башҡорт халыҡ әкиәте геройы кеүек. Стипендияһы 1 ҡарыш, кредиты 1 ҡарыш. Был Инсаф. Ғәләмәт саф. Һаманда уйынсыҡ айыуы менән йоҡлай. Был Нур. Ул Назар ҡотҡарыусы. Шуға ла ул ҡояш батҡанын күҙәтергә ярата. Был Илназ. Ул беҙҙең командала газ. Сөнки күп ҡыҙҙарҙың башын әйләндерә. Быға асыҡ металл. Руслан. Ул Башҡортостандағы власть кеүек. Күп ҡыҙҙар уның менән ҡәнәғәт түгел. Был инде Илһам. Ул беҙҙең командала юҡ. Элек факультеттар араһында КВНдар уйнай торғайныҡ. Шуның беҙ технология факультетынан Нур һәм мин һәм элек беҙҙең беренсе капитан Байрамгулов Радик шул сөйләшеп егеттәр йыйҙыҡ та инде. Шуның шулай башлап киттек инде. Аҙаҡтан улар 5-нче курска етеп уҡыуҙарын тамамлағас, икенсе егеттәр алырға булдыҡ инде. Например, Шамил беҙгә шул үҙенең артистлығы менән йырлай торған, гитарала уйнай, талантлы егет. Һәм Илнур менән уның йөҙөнә ҡарап уже көлкө килә бит инде. Шул күрҙек тә көлөп. Русландың да менә ҡыҙыҡ яҡтарын күрҙек тә. Сөнки институтта бит унда в КВН гына сығыш яһамайың, ә берәй бәлки генә миниатюралар ҡуйған ваҡытта шунда талантын күрәһең инде. Эйе, 3 йыл элек команданың составы башҡасараҡ була. Егеттәрҙең бер нисәүһе уҡыу йортон тамамлап сығып китә. Уларҙың урынына алмашҡа икенселәре килә. Командаға юморҙы яҡшы аңлаған, үҙен сәхнәлә иркен тота белгән, башҡортса һөйләшкән, бер ҡасанда юғалып ҡалмаған дәртле һәм сағыу егеттәр генә алына. Капитандың да, мин уйлайым, берәй үтеү кеүек нәмәһе булырға тейештер. Беҙҙе был егеттәрҙе Радик Байрамгулов элекке беҙҙең капитаныбыҙ йыйҙы. Ул нисек йыйғандыр, ул хәтлем белмәгән, инкә дә таныш та түгел улар менән күп егеттәр. Һәм беҙ ул угадал тип әйтәйек микән, беҙ бына бөтәбеҙ бергә бер ғаилә кеүек булып киттек инде. Еңмештәр командаһындағы егеттәрҙең барыһы ла технология факультетында белем ала. Бер командаға тупланып алған һәләтле студенттар тәүҙә факультет эсендәге уйындарҙа ҡатнаша. Унан институт кимәлендә үҙҙәрен һынап ҡарай. Тәүге ҡоймаҡ төйөрлө була тигәндәй, команданың тәүге сығыштарын түбән баһалайҙар. Ләкин был егеттәрҙең күңелен һис кенә лә төшөрмәй, бары тик сәмдәренә тейә. Үҙ көстәренә бик ныҡ ышанған, тамам сәмләнгән егеттәр үҙҙәрен республика кимәлендәге шаяндар һәм отҡорҙар бәйгеһендә һынап ҡарарға була. Оҙаҡ уйлап тормай, йәш команда Өфөгә юллана.
Сәлем, Өфе. Біздің алдығызда арыслан тұтып мінерлік, құшқа шыңқар сүйірлік, бұйысты ала түшірлік, бұйыстынан Сипайдан еңміштер команды. Ишітмайым! Ишітмайым, мені звука шайда музыка қой. Егіттер, бұл бейу түгіл бейтіні, кім мұны ойлап сағарды о? Орал Каримов қойды бе? Әй, хайбат бейу, бейбет. 2011 елда факультеттар арасында бір КВН бұл, бір тауғы тапқыр сығыш яғып енді. Бізге орын бермәнелер, шына біз еңмішленіп, орын алмағақты Сибайға, Уфаға сығып кетерге болдық енді. Өзі біз ақса ейіп, документтарды вестілтіріп, шол Уфаға барып еткесінде шаян ойында тауғы тапқыр еңмішлен барған үсінде біз еңміштар команда тип шында сығыш яғынып, біздің бірінші сығыш. Сығыш яғып, мәнда үсін орын алып қайттық. Оңышлы сығыш яғанық тамашылар оқшатты, біздің сығыштары бізді. Шынан да біз еңміштар болып кеттік. Билдәле булуынса Башкорт КВН лигаһында республикабыздың иң шәп юмор оҫталары катнаша. Ундагы һәр команда үҙенсәлеге менән айырылып тора. Көслө командалар менән бер рәттән сығыш яһау еңмештәргә ҙур тәҗрибә тупларга ярдәм итә. Башкорт лигаһында тәүге тапҡыр сығыш яһай башлаған ваҡыттарҙа ҡайһы бер командалар беҙгә Бұл яңы команда тип. Бұл яңы команда серьезный ҡарамай торғандар инде. Һәм беҙ һәйбәт уйнаған командаларға ҡарап һоҡлана торғайныҡ, шулар кеүек булырға тырыша торғайныҡ. Менә хәҙер беҙ 3 йыл сығыш яһағандан һуң уларҙың уровененә барып еткәнбеҙҙер тип ышанабыҙ. Хәҙер Заманалар бөтөнләй үҙгәрҙе. Хәҙер элек беҙ уларҙан ҡурҡаҡ, хәҙер күп командалар беҙҙән дә ҡурҡалар. яңы килгән командалар ма еңмештәр нисек сығыш яһар тип уже алдан ҡарап торалар инде. Улар да беҙгә тиңләшергә теләйҙәр. Видандың докторлық футболы бар. Футболдық асыл фестивалында гран-при алды. Страйк, шаян ойнығыздар. Әбіт кем бұл егеттер? Әбіт бұлай, қыдырысың. Егеттер, осындай күслі командалар бар. Бір рәтті сәхнәлі сығыш яғас. Демәк біз дұрыс елді. Демәк егеттер, бұл қолғалды. Анна ләкин, директор айтты, бірін соң алмағыр, Сибайда ұнытыр деп. Бәр, Сибай қаяқта ол. Бүгін әйнімді күптанға еңмішті. Dur рахмет. Уйындан уйынға йөрөп тәҗрибә туплаган еңмештәр тора-бара оҫтары бала. Уларҙың ихлас шаяртыуҙары, көлкөлө сығыштары тамашасы һөйөүен тиҙ арала яулай. Бөгөн еңмештәрҙең 3 йыл дауамында яуланған уңыштарын бармаҡ менән генә һанап бөтөрлөк түгел. Һәр шаян уйын был команда өсөн призлы урын менән тамамлана. КВН ул сәхнәлә генә ҡыҙыҡ күренә ти егеттәр. Һәр сығышты әҙерләү процессы ныҡ ҡатмарлы. Шаяртыуҙарҙы тик ултырып ҡына яҙыуы ҡыйын. Шуға күрә кешеләр менән аралашҡанда үҙҙәре менән булған ҡыҙыҡлы хәлдәрҙе онотмаҫҡа тырыша. Біздің шаяртудар енді шул күбіһі тормоштан алынған шаяртудар. Біз оларды мына командаман көмәктәп йыйылып, күбеһен сайында біздің капитан Шамил шаяртударда яҙып сығара инде. Шунан репетицияға йыйылғас, үҙе беҙ өҫтәлгә ултырып, берәй актуаль булған теманы алып, шул тема тураһында уйлап, Шамилдан оҡшаған шаяртыуын. Шул темалар тураһында уйлап, уже Һәр бер кеше үҙенсә тулыландыра инде шул шаяртыуҙы. Үҙенең нимәһендер өҫтәй шул шаяртыуға. Һәм шул бөтә команданан бергә тултырып, бер дөйөм, яҡшы шаяртыу, сифатлы шаяртыу уйлап сығара. Әсәй бына ҡаҡшатып сығарҙы. Күптән ерле иртәйенде, ҡасан ҡайтып таныштыраң ти. Уға алда уйлап тормандык, һората килдек бөгөн. Қола buluşalım. Bir ay bir makubuktu. Ya yarar егеттер, етен, көмәктәп тырышат, хыялдар тормошҡа ашыр. Бұрынғы башҡорттар да әйткән бит. Күмәкләгән яу ҡайтарған ти. Иллас,
Көмөклөгөрү бүтүнлөй экинчи статья. Бuna benim etim küsürlüğe, yine erkenim mi? Yok, benim kadınım var. Buna subay gitti, kelaş avradından 7 kadın nüfusa gir, bir kadınla evlenmeye. Buna karab duramdır. Var öldüğünün baymakta en matur kızlar. Yok Ruslan, en surala en matur kızlar. En matur kızlar karındılar. Gitti, var mı işe durayım onu? Var ilişinde bu, ulak ha, nömür. Kostümüm benim. Beni bir tane Instagram kumdan hakkı kavuk. Niçinde? Uterine başladım. Ya, buraya nereden yaptın mı bugün? Ki, ede. Burun zamanda üfület tügül kazanda Rusal kavukturgan dey koyruğun tırıp karanga. Rusal bir şey. Yunnan böyle bir başlık ki. Tokta Marusya. Homol dik Marusya tügül. Minta Dobrovski tügül. Шаяртудар шәп килеп сыкһын өсөн шулай күп укырга, телевизорда нимәләр барганын күзәтеп барырга, ямгыятьтең фикерен белергә, яңалыктардан ситтә калмаска кирәк ди егетләр. Бер һүз менән әйткәндә, заман менән бергә атлау талап ителә. Һәр кемгә кызыклы булып күренгән уен шулай итеп КВНчылар өчен җитди эшкә әверелә. Мин быга кызыклы шөгыль дә җитди эштә итеп карыйм. Чөнки җитди булмаһаң КВНда үрдәргә өлгәшеп булмайдыр дип уйлыйм. Берәй үзеңнең целеңә өлгәшер өчен күп эшләргә кирәк. Төндәрен йокламай кайсак шаяртудар уйлаган вакыттар була. Шуга без менә быелгы елда бер цел алдык. Ошо без 3 ел буе катнашып йөргән Башкортстан КВН лигаһын еңәргә дип, һәм шул целгә китеп бара. Бу да адакы тапкыр башка катнашмайм дип дигәннәр. Әмма без үзебез эндәшмәй дә алар кала торган команда. Күпме командаларды күрәбез, күпме кешеләрне күрәбез. Кешеләр урамда танып торгала бик приятно. Әмма кеше менән аралашу, дуслашу, үзе бер һөнәр. Ул бары үрдәргә мендерә, матур итеп аралашырга өйрәнгән кешеләр менән. Тик кенә ултырһаң, ул бер мәле булмый. Маңкорт гаиләһе Өфөнән авылга кайтып бара. Әсәй тик кенә ултыр әле. Эй, Насар, кый инде улым. Спидометрга кара әзрәк. Әсәй ул сәгать. Колама тим мне, колама. Рулеңа кара. Әсәйнең йөрәген борсытма. Бер монда, руль артында телефонма һөйләшмәгән yetkән инде. Между прочим, 1 сентябрьдән 1500 һум штраф. Леночка? Леночка кем ул тагыла? Кызыкайым. Нима улым? Мәрьяләрмә мутишмәллә? Юк. Хәзер мин үзем беләм кем ул. Алло, Леночка, тыңла мине игътибар менән. Без приличный башкорт гаиләһе. Мәрьяләрне мин монда түзмәясакмын. Аңланыңмы? Хаумагыз? Килен бит бул. Улым, килен дә инде. Леночка, хаумы? Хәлләрең нисек инде? Икмак. Көт. Йоно yok. Кишердәрдән дә кишер сыга, Мәрьяннан да Мәрья туыр дип башка әйтмәгәннәр. Улым, аңланыңмы? Безнең гаиләләр Мәрьяләр булырга тиеш түгел. Бездә бөтенләй Мәрьяләр булганы юк инде гаиләләр. Инакенти, атаһы.
Айы. Әйтінді бір неме олыңа. Йоно yok. Айы. Команда булгас егеттәр бер-берен ярты һүздән аңлай. Кәрәк сакта үзара ишара менән дә аңлашалар. Был сәхнәгә сыгып капыл яңлышкан, һүзләрне оныткан сакта ярдәм итә. Халык алдында каушап калмас өчен кайсы сакта импровизация менән дә булышырга туры килә. Шаяртуды гына оныту түгел онда. Например, Нур Нурды бирден бейерге ярата телер да ул. Нур бейерге ярата. Көсләп мине бейтерәләр на самом деле. Көсләп түгел, һин бейерге ярата. Бейерге яратам, но яңгыз булганда и Ул бейон бер тапкыр беркемдә оныткайны. күрмәйм. Душта еще. Ул бейон бер тапкыр оныткайны. Шул видеоны һаман биле карый да көлә. Карайдар да көләләр шулайдыр. Мына һүзләрне онытаң инде. Үҙең автоматически уйлап сыгарып һөйләп куяһың. Гадәттә еңмештәр иске шаяртулар менән сыгыш яһарга яратмай. Халыктың күңелен яулайым дисәң, гел яңларын yetkirib торырга кирәк. Ә бу үз сыратында репетицияларга күбрәк йыелуды талап итә. Бындай шаян егетләр йылган урында гел генә күңелле була икән дип уйлаһагыз, яңлышаһыгыз. Төртмә телле егетләр үзара үсегешеп тә ала икән. Бына Руслан ма Шамил бәхисләшә башлаулар. Пиджактарын сисеп көрәшә башлайдар да. Шуны менән кеме прав, кеме не прав решай. Кесәгенә бармакка шакырд. Көрәшәләр. Был әсәһенә барып итер ул шаклап утыра. Шаяртып кына шаярам инде. Бу хаттым нык итеп ирешә биргән улай нәмәләр булманы. Уже командага 4 ел бер ниндәй дә айтып берегезгә үсегешеп, нәйтешеп йөргән вакытлар булманы. Но егетләр әйтә, турыһын әйтәләр гоя бит инде. Шуны һәйбәт, что турыһын әйтеп нәмәштә уже акылга утыра, ул әйтмәс кирәк, репетицияларга йөрү кирәк. Шаярһаң нәмәһен белеп шаяртыр кирәк икән дә. Вот кызлар булһа, ул әйтеп йөреп, наверное, булмас инде барып. Кызлар арасында бу егетләр әйт инде. Шуга Икене ВКонтакте удалить, кызлар ма шулай булды. Егетләр ма проще. егетләр мән проще. Бер-беребезне аңдап торабыз, әйтеп торабыз. Отайлы репетициялар, йокы төндәр, яңнан-яңа шаяртулар өстендә эшләүдәр. Буларның барыһы ла күп көз һәм вакыт талап итә. Кайсы сакта егетләргә дәресләрен дә күпләп калдырырга туры килә. Ярай әле институт итәкчелеге, укытучылар егетләрнең хәленә һәр вакыт кирергә тырыша. Уларны аңлап ярдәм итеп торалар. Безгә ярдәм итәләр, әлбәттә. Безнең деканыбыз күбеген сән она ниндәй көз тора Зацельмяныч карап ярдәм итеп торырга тырыша. Һәм дә әйе безгә тегәләр менә костюм әлеге киеп йөргән безнең пиджактарды ла. Рәхмәт Татьяна инәгә. Былтырғы сезонда икенче орынны алып кайткас, Сибайда безгә кеше көлдереп йөрәгегә шунда килделәр. Шуға быйыл да оят булғала килде инде. Әгәр ул тагы таныш булайык, был Шамил. Ул үҙен яртылаш кеше, яртылаш татар дип һанай. Ә был инсаф. Малайлар күп. Ә был Нур. Нуртон Комбат. А был Илназ. Everybody dance now. Илназ құлағы ісін тілі менән тырнай ала. Илназды кабатлап караган тамашачылар КВНда тел түгел, авыз гына колакка әйтергә мөмкин. А был Руслан. Руслан. Һин әйдә тиҙерәк, башҡортлан. Егетләр, менә торам да, беҙҙең теге әҙәм көлкө һуңлай түгелме ул?
Сеніңе қарсақ тұғырым, бұрам. Елнұр, ең бір неме өйлейін ме, yok mu? Ашық ма? Ашыққан ашқа бішкен тирәл. Ашықмаған? Ашықмаған ашқа бішкен де ашыған. Қан тағылы, егіттен. Белігіз, bir qasanda kişiga so'qol qazmag'ir. Yana o'ttirdi. Yegalari. Nima deyman o'g'lim? Ham tag'layman. Bundan qo'shqari. G'afay degan. Бына шундай дәртле, изге күңелле егеттәр ул еңмештәр. Уларның юморы, кәефте күтәрә, ихласлыгы күңелгә хуш килә. Әйткәндәй, әлеге көндә еңмештәр Башкорт Асык КВН лигаһының финал уеннарына әзерләнә. Ул 29 апрельдә Өфө калаһында узачак. Был уен еңмештәрнең 4 егете өчен һуңгыһы булмакчы. Чөнки быел улар кулдарына диплом алып институт менән хушлаша. Еңмештәр командаһы яңа уенчылар менән тулланырмы, юкмы, быныһы әлегә билдәһез. Әмма тап ошо егеттәр еңмештәр исемен бар республика халкына танытусы буларак тарихта калыр. Ну, Ильнур булма, может быть, без кызлар алыр инек кенә. Тебе не нравится? Был һорауга хәзер миңа дөрес җавап бирер кирәк, чөнки бынан тора мин дипломда аламмы, юкмы? Bayda kelaş alar jetmez. Kızı yok deydi. Хәзер кызым мен талашкан, шуга шулай хәбәрләп утыра. Короче, мысль не таркат. Уж башландың да? Әлбәттә шаяртып яшәйік. Мин якын. Юк, мин шаяртып яшәйім. Turdu sen momентler kelip sığındı.